Hai, sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa angni video-na. Da·alni video-de indake ong·enga. Angni 1K subscriber-ko man·ani gimin, jerangan angna kusi ong·e ia 1K congratulation video-ko angna on·atachim, an·ching da·o ia video-rangko skanggipa joljol niangskana. Hai. Ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia Neng·mawari TV channel-ona. Indake bia 1K subscriber-rangko man·aha. Congratulations ada. Na·a mikkangchi nambate rake kam ka·angkoba Isol nang·na bang·a patianiko on·angkuchina. 1K subscriber-ko man·a ramram kattongja mo. Na·aba neng·e video-rangko tarie, na·a 1K subscriber-rangko man·a. Changsatai congratulations ada. Name mikkangchi kamrangko ka·angkoba, mitela. Hi guys, welcome to Nengmawari TV channel. I am the owner of the Medina Tigiri Sangma channel. So first of all, I would like to thanks to Nengmawari TV channel for giving me time to share my wish. So I wish you hearty congratulations to dear Nengmawari TV channel. I'm so excited for your 1K success. So well done. Success to be there with you in every walk of life. May your life always shower you with great success and happiness. Be proud of your hard work and achievements. Congratulations once again. May God bless you. Thank you very much. So, bye bye, everyone. Hai, sakantinan salam, ia Grinison Marak family-oni, dakgimin adana congratulations-ko ra·atenga. Nengmawari TV channel-o 1000 plus subscriber-ko man·ani gimin, uni gimin mikkangchiba indake namnamgipa content-rang baksa video-rangko upload ka·bo, uni gimin an·ching sakantin, jemangan ia video-ko niengachim na·simang namnigenchimode adana support-ko ka·bo, channel-ko subscribe ka·bo, like ka·bo, aro share ka·enba na·song dakchakatna gita man·gen. An·ching A·chik ong·engon A·chik sikan an·ching sakantin support-ko ka·na. Aro uandake an·ching grow ka·atna mo saksa sakgipinni channel-rangkoba. Uni gimin jemangan niengachim na·song sakantin like ka·anichi, subscribe ka·anichi, share ka·anichi dakchakatpabo ine inba angade mol·molna gita kusi ong·bea. Dakgimina namaha nang·ni channel-o 1000 plus subscriber man·aha. Uandake mikkangchiba man·angbo. Ia an·chingni sikani aro bi·ani ong·a. Uni gimin pilsatai congratulations. Hai, rimchaksoa sakantikon, ia Nengmawari TV channel-ona. Angni bimungba Prakash R Marak ong·a, anga aro ian Prakash R Marak channel-ni owner-ba ong·a. Aro dingtangmancha anga ia brother Nengmawari TV channel-ni channel-ona re·baenga. Maina ua da·alo uni rakbee kam ka·anichi 1000 subscriber-rangko ba 1K subscriber-ko man·aha, ian kusi katchaani katta ong·a. Uni dingtangmancha anga ia channel-ona angni nama sikaniko on·na gita re·baenga. Congratulations, brother Nengmawari TV. Nang·ni channel mikkangchiba namro sororo ong·kuchina, nang·ni rake kam ka·ani biterangko man·angkuchina, na·a nambate kam ka·angkubo, pilak nang·ni kam ka·anirang Isol nang· baksa ong·kuchina, pilsatai congratulations, brother Nengmawari TV channel, dake nisoenggipa sakantikoba dake mol·mol, na·simang ia channel-ko visit ka·kuja ong·ode, nikuja ong·ode, na·simang nibo aro subscribe ka·bo, dake na·simangni dakchake, jakkalden dakchakanichi aro sororo ong·na man·genchim, nisoenggipa sakantinaba Isolni bang·bea patiani ong·kuchina angni sika aro bi·a. Pilsatai, congratulations, Nengmawari TV channel, nang·ni channel mikkangchi namgipa sororongkuchina. Hello, ripengrang. Hello, ripengrang. Dakgimin da·alde anga Nengmawari official, Nengmawari TV channel-ona re·baa. Congratulations mo, brother, nang·ni 1K-ko man·anina. 1K-ko man·anina ramram kattongja, indiba nang·ni skimi kamrangko ka·ani gimin 1K-ko man·na gita am·aha. Dakgimin aro mikkangchi nang·ni pilak re·mikkanganirango nama somoirangko nang·na on·china aro nang· baksa Isol ong·china mo. Dakgimin angade KLJS Official TV-ni owners ong·a. Dakgimin na·song namnikpagenchim ong·ode, re·angenba niatpana gita gualnabe. Dakgimin like mo. Ia brother Nengmawari TV, Nengmawari TV-naba na·song aro mikkangchi indake nambate dakchakangna gita jotton ka·bo aro ada Nengmawari TV-naba indake name video-rangko aro interest ong·gipa video-rangko na·ba indaken tariangbo, mikkangchi nang·ni pilak kamrango nang· baksa Isol ong·china, mitela sakantikon. Rimchaksoa nisoenggipa sakantikon, ia Nengmawari TV-ona, dakgimin anga da·o bini channel-ona re·baa, da·o angni ia channel-ona re·baanide bini 1000 subscriber-ko man·ani gimin Re·baa, mitelbejok nang·ni indakgipa kamrangko ka·e, ia gadangona tangdoanina, aro nabate nang·ni ia channel-ko chalaiano, dal·gipa chugipa ong·angchina aro niksenggipa ong·angchina, nang·ni video-rangko ia channel chalaiano namname tarina upload ka·angkubo, mairikon nang·ni subscribe-rang dal·angna gita ba dal·angna gita man·gen. Je mande ia Neng·mawari TV-ko dakchakkujasim, na·simangba dakchakatrimbo, subscribe ka·e, like ka·emna, mairikode dal·a chu·a gadangna tangdona gita man·gen. Na·simang dakchakrimbo ba support-ko ka·bachina gita na·simang sakantikon anga, anga RTC TV-ni nokgipa ong·a. Na·simangkoba dakchakatrimbo aro angnaba support ka·rimbo, mitelbejok Neng·mawari TV nang·ni indakgipa gadangna tangdoanina, angna bang·bea mikkangchi Isol dakchak aro patiani ong·china aro nisoenggipa sakantiniba dakchak aro patiani ong·china ine anga bang·gija agananiko. Da·alde bini 1K gapanina congratulation video-ko tariatpana ine anga re·baamo. Jemangan ia channel-ko subscribe ka·kujaba, like ka·kuja, hai like ka·na, subscribe ka·namo, an·ching saksa sakgipinna dakchakrikna. An·ching ia chongiparangkoba saldobana, dal·giparangkoba sikdoatainamo. An·chingde chonaha, dal·aha ine donjana. Channel-koba dakchakna sikengachim ia angni ia kosako on·enga, ia channel-ni bimingko on·enga. Jemangan subscribe ka·na sika, iano ichai bai. Congratulations Neng·mawari TV mo. Jemangan ia Neng·mawari TV-ko subscribe ka·kuja ba like ka·kuja, hai like ka·na, an·ching subscribe ka·na, an·ching saksa sakgipinna dakchakriknamo. Angan Silmira TV-ni owners-ba ong·a. Anga da·alde Neng·mawari channel-ona re·baa bini 1K gapanina ia congratulation video-ko tariatpana ine anga da·alde bini channel-ona re·baamo. Congratulation Neng·mawari TV mo. Jemangan ia angni channel-koba dakchakna sikengachim ia angni kosako channel-ni bimingko on·enga. Jemangan dakchakna sikabade re·ange dakchakna man·a. Tripod dongja, maiba chisa, alamala ka·engjokmo, selfie chisa. Anga alamala congratulation video-ko watatpana nina Neng·mawari TV. Mitela nang·ko Neng·mawari TV nang·ni 1K gapanina congratulation mosa. Channel mo, anga Koksi channels-ni owners ong·a, unigimin da·alde Neng·mawari TV bia 1K-ko man·a mo. Congratulations Neng·mawari TV. God bless you mo. Neng·mawari TV na·a mikkangchiba nang·ni channel dal·angchina chuangchina mo. Sabrang subscribe ka·gijagipa dongpeng ong·ode, biako subscribe ka·bo, maina A·chikska an·chingni dakchakna nangaia mo. Unigimin bia video-rangkon ga·se ga·se upload ka·enga, unigimin an·tangni bini video-rangkon niana namnika, unigimin congratulations Neng·mawari TV. God bless you. Bye bye. Hai, ripengrang sakantikon ia Neng·mawari TV channel-ona rimchaksoa. Angni bimungan Prodit A Sangma, na·simang saoba nika, saoba nikkuja angni channel-ko. Angan Prodit Mrikwari TV channel-ni nokgipa ong·a. Angan Prodit Mrikwari TV channel-ko chalaienga. Dingtangmancha anga da·o ia Neng·mawari TV channel-ona re·baa, maina bia biko grongna gita anga re·baaha. Bia da·alo 1 plus subscriber-ko man·aha. Anga namen kusi ong·a. Brother, anga nang·na congratulation, angni salamko on·atenga. Isol nang·ni channel-na bang·a patianiko on·china. Dakemung saoba bini channel-ko nikkuja ong·genchimode, ba subscribe ka·kuja ong·genchimode, na·simang bini channel-ko subscribe ka·emung dakchakna gita man·gen bina. Bia saksa film tarian namen gisik nanggipa ong·a. Na·simang bini tarigimin film-rangko nikna gita man·gen. Na·simang bini channel-ko subscribe ka·emung bina dakchakaniko on·pachina. Bia sakantikon mitela, sakantinan Isolni bang·a patian on·china. Brother, nang·na changsatai bon·kame angni namgipa sikaniko on·atenga. Congratulations. Da·alni video-de iarangsan, jemangan dake angna 1K congratulation video-ko watatachim. Na·simangni dakgipa namgipa angna ku·patianirangni gimin, angaba na·simang sakprakprakon mitelna gita kusi ong·a. Na·simang sakantikon angaba mitela. Na·simangni janggi tanganio aro na·simangni indakgipa YouTube-o kam ka·anio na·simangnaba Isolni bang·a patianiko on·skachina. Angaba na·simang sakprakon angaba mitelna gita kusi ong·a, mitela. Unigimin na·simang angna indake ka·sabee video-rangko on·ataha. Unigimin anga indake mol·molna gita sikenga. Jemangan ia video-ko niengachim, aro ia video-ko niengon jemangan uamangko subscribe ka·kujachim ba dakchakkujachim, na·simang re·ange anga angni description box-o uamangni video-ni link-ko on·atgen, unigimin na·simang sakprakprako re·ange visit ka·na gita ba grongna gita, dakchakrikna gita man·gen. Unigimin anga sakantini jemangan angna video-ko on·atachim, uamang sakprakni link-ko anga description box-o on·atgen. Unigimin na·simang sakantian dakchakna gita man·gen. Iarangsan da·alni video-de, sakantinan. Bye bye.